sabaten ti Apo. When hindi amin sarabwen ti Apo. When hindi amin dayawen ti Apo tayo. Taisot salakan tayo. Obo benggen at taengan intay nga di kanta panang sarabugen Jesus ngari di kapya idiriday nga di kanta ti kinatanog na Hosana, Hosana. Obo benggen na taengan intay nga di kanta panang sarabugen Jesus ngari di kapya idiriday nga di kanta ti kinatanog na Hosana, Hosana. Hindi amin sabaten ti Apo. When hindi amin sarapwen ti Apo. When hindi amin dayawen ti Apo tayo. Taisot salakan tayo. Umubingken na taengan intay nga di kanta panang sarabugen Jesus ngari ti kapya idir itay nga ikanta ti kinatanog na Hosana, Hosana. Rugyan tayo dahil panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat ti Dios manangaasi ken mamakawan managparabor unay italag tayo ken kuana ti amin tayo agtalag tayo ti grasya ken bendisyon na iti amin a puso na ken panunot tayo agdaydayaw tayo ken kuana tapno nga rod maikarita a makiranod iti daytoy natanok a panagdaydayaw bigbigan tayo dagiti basbasol tayo dagiti babak tayo pagbabawyan tayo ida yan tangay mamati tayo ti Diyos manangaasi ken managayat. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko basol ko unay iso agpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat ta ikakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Apo
sika. Apo mga sika, mga sika. Kristo mga sika. Kristo mga sika. Kristo mga sika, mga sika. Apo mga sika, apo mga sika. Apo mga sika, mga sika. When apo mga sika. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, ket dito'y daga kapya, kadagiti tattao na imbag ti banag naknakemda, ibunan nagdaka, itanok daka pagrukba banda ka daydaya wenda ka agyaman kamken ka gapo iti naindaklan adayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos sama aman nakabali namin, ket sika pumiya Jesu Kristo. Bukto nganak ti Diyos nga apo, Kordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Sika mangika, kadagiti basbason ti lomo, kasyan na kami. Sika mangika, kadagiti basbason ti lobo, awatem kada ito arararaw mi. Sika situtugaw, iti makanawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwan.
Antangay siksika, O Apo Jesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, nang nangruna nga ipakitam ti nakabalin mo, babaen ti panangaasim ken pamakawan mo, iburay mo kad adi agres at tagrasyam, tapno tarigagayan mi dagiti inkarim, ket magunod mi dagiti gameng ti langit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Dahito ay may basa na adaw ti libro ni Propeta Ezekiel. Nagsao ti Apo kanyak ket pinunana. Kunayo saan analinteg ti aramid ti Apo a Dios. Denggendak da kayo nga Israelita. Ipagarupyo kadi asan analinteg ti aramid ko, da kayo asan analinteg ti aramid na. No isardeng tinalinteg a tao ti aramid ti agaramid iti naimbag, sa agaramid iti kinadakes ket matay. Dagiti dakes nga aramid na, ti pakaygapuan ti papatay na. Ngem no isardeng ti managdakdakes ti dakes nga aramid na, ket aramidan na, tinalinteg ket naimbag, may salakan na, ti biag na. Nabigbig na, ti kinadakes na, ket insardeng na, ti nagbasol. Iti kasta, saan to amatay, nudiket agtultuloy ti panagbiag na. Ti sao ti Apo. U Apo, lagipem ti kinamanang asim. Isurum kanyak dagiti daldalan mo, U Apo, wen ipakamum ida kanyak. Isurunak ngagbiag kas mayan nurot ti kinapudnom, tasikat ti Diyos amang isalakan kanyak. U Apo, lagipem ti kinamanang asim kin kinamanagayat no, nga impakitam iti punganay. Pakawanem ti basol ken labsing kina agtutubok. Kapu iti di agbalbaliw nga yat mo ken kinaimbag mo, laglagipen nak U Apo. Nalinteg kinaimbag ti Apo, isuro na dagiti managbasol iti rumbeng apag naanda. Iturong na dagiti napakumbaba, iti nalinteg adalan, ket isuro na ida ti pagayatan na. Di may basa na daw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Mapapigsa kayo ikadi iti panagbiagyo ken Kristo, maliwliwa kayo kadi iti ayat na, ada kadi iti panakikadkadwayo iti Espiritu, adamet la panagdidinungo ken panagkikinaasiyo, dawatek nga rod kada kayo nga anayen nyo tiragsak ko babaen ti panagmaymaysayo iti panunot ayat kararwa ken nakem. Di kaya garamid iti anyaman gapu iti kinaagom wenno kinaimot. Agpakumbaba kayo ket di iti maysa ken maysa ket di pagarup na naimbag kayo ngem dagiti daduma. Saan laa ti pagimbagan nyo ti kitain nyo. Kitain nyo met ti paimbagan ti tunggal maysa. Ada kumakada kayo ti kababalin akas iti kababalin ni Kristo Jesus. Nupay ada ken kuana ti pudno akasasaad ti Dios, di na ipapilit nga agtalinaed iti kasta akasasaad. Ngem iti kabukbukudan na anakem binaybayan na amin. Hinala na ti kasasaad ti maysa nga adipen. Nagbalin akas tao, nagparang iti natawan alanga, nagpakumbaba ket nagtulnog aging gaken patay. Wen
iti papatay na iti krus. Gapu iti daytoy, itanok ti Diyos iti kangatuan na saad. Ket inted na ken kuana tinagan anatantanok ngem iti amin anagan. Iti kasta, kas pamadayaw itinagan ni Jesus, agparintumeng dagiti amin na parswa sa dilangit. Dito'y daga ken iti uneg ti daga. Ket sila latak nga ipablaak ti amin na tao ani Hesu Kristo iso ti Apo. Apakaidaydayawan ti Diyos Ama. Isa o ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Dayawen tay ti Apo, tinadyosan ngayat na, idetay kenkwana, ti dayaw ngawan batinggana. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Di Apo at ako kada kayo. Sa kumamet kan Di ka. pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ti may pahigan ka, o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti pangulwen a papadi ken dagiti panglakayan a Hudyo. Anya ti makunayo iti daytoy. Adda idi dua alalaki nga agkapsat napan ti ama iti inauna ket kinunana. Anak ko in kaagtrabaho ita ijay kaubasan. Diyak kayat kinuna ti anak. Ngem kalpasan na nagbabawi kad napan metlaeng. Napanmet ti ama iti maikadwa ket imbaga na akas iti insauna ti inauna. Wen ama kinunana, ngem saan anapan. Si asino kadakwada tinangtungpal ti pagayatan ni amada, sinaludsod ni Jesus. Ti inauna kinunada. Ngem daytoy met ti kunak kada kayo kinuna ni Jesus. Umun-unan to ngem da kayo amapan iti pagarian ti Dios, dagiti agsingsinger iti buis, ken dagiti immoral a babae. Ta immay kada kayo ni Juan anang isuro iti pudno. Ti pudno adalan asuruten nyo. Ket diyo pinati. Ngem namati ken kuana dagiti agsingsinger iti buis. Ken dagiti immoral a babae. Ket uray pay kalpasan ti pannakakita yo iti daytoy. Di kaylat ta nagbabawi ken namati ken kuana. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Good morning kunayo man kadagita kaabayo. Anyo unay iya sidag uso ti surais baka maalisang kayo. Basta no pa naggagapas, ado ti agkamata, agmukat, nya. Gatil pa ti karabuko, biso nga aguuyag. Ang runano ang uber ka, aguyag ka. Adda pagsasao iti English, kunana, action speaks louder than bomb. Okay. Action speaks louder than words. Kasla mayat.
nga ibagbagana ti aramid na bilbilag ngem ti balikas ngem mga kasla kasjet ti kasla kayat ko nga kasla hangko unay mat nga kasla kaya mga isot ti kayatak unay ta idi katikistaak malagip ko pay yen ti kusina mi jay dingras ta nagisuro ak ijay ada napidot ko nga kupon ban dayay ni kasla ko man napagkawala yu kupon ban jay crosswise long ketika nakasurat di jaging gana tata nakamalkat lat ta di panunot kon na minsan ko nakita ngam nakamalkat jak amo no naggaputi Biblia ngam haan samet kunana do not work for rewards, let them come as a surprise. Hindi nakitak day jayan, na imalkat di panunot kon, kasla medyo mayat, kasla kayatak. Do not work for rewards, let them come as a surprise. Kasla na imilkat latakan niyak day jayan. Siyak nga tao, diyak mo, gapo nga tamo tirigat ti biyag mi, idi agbasbasa ak elementary high school, haanak nga mahilig nga, agi nga to ti ima. Ma'am. Uray amok yan sir na jak agi nga to. Iso nga uray no dagiti dadtuman, ma'am. Kunada amin nan nakababapay la ji imak, dagiti mo mimistra nga sotil, ti awagan da hanga agi nga to. Nagluluko na mabubutang lang rodeng ka anya rupaw. Kunana pay laeng mo dagiti masotil nga mimistra. Haan ko nga hilig uray amok di jay answer na jam mo na kunata ti psychology na babaji self-esteem awan ti guts na iso nga kasla jam mo na singpetak nga tadi ubingak tas ang kabilin gamin daamang adainang ko nga uri sa dinno papapanam mapangkaji tiyandaan hang kaunay aggaraw-garaw tanno makabaddag ka ti kamatis apay gamin nga mabaddag kam ta kamatis awan pagbayad tayo nang nangagyo da jay hanggang aggaraw-garaw tan makabaddag ka ti kamatis mabutang ka aga, sampay mo ta kamatis nga baya. Pag kami nga kamatis file. Kaya na nga sa wano, makabuong ka, makadadail ka, wano anyaman, awan pagbayad tayo. Iso nga nababa di jay, mo basta, nababa di self-esteem. Uray amok, ngam, awan titurid ko nga agi nga to. Awan titurid ko uray no amok, ngam nasaludsudan dak nadaduma ka, at damot amak unak, ngam, anjak nga mahilig nga agi nga to. May sa conference mi seminaryo ide San Pablo Seminary. Di spiritual director mi taga Pangasinan. Nang titi conference spiritual conference iyay chapel mi. Kunana kabarbaru pay la jili magasot ide 500. Kabarbaru pay la kwarta ide. Kakunana no sinno ti makaikabesa kada kayo, makai-recite kada kayo dagiti libro ti New Testament, the books in the New Testament ikak ti 500 kunana. Kadumot ada kita seminarista, Father. Pandamat Madi, Father! Kapandamot, Madi. I know, deep inside, kayak nga i-recite. Ngamdiyak nga nagsasao. Nagaduda, idinalpas ti conference, agsusubli kami ijayan kwartumin, unak, apa yung handa nga maikabesa dahita nga pa libro ti New Testament, dagiti books ti New Testament. Apay amom ko na di jay, fourth year pa yun second year sa edi. Kawan may kabesa kata nagkatikista akmat. Kapay nga mo yung nga to ta ma'am. Whatever, basta mo. Kanaglakamot, niya dagajay, Matthew, Mark, Luke, John, Acts of the Apostles, Rocco, Kogala, Epel, Coltis, Testem, Tempted, Pelher, James, Peter, John, Jude, and Revelation. These are the books of the New Testament. Kunak ka. Apay nga di ka nga to. Basta, for the sake of that 500, sayang. I know myself nga amok, nga jak amo no apay nga hanak nga nagi. Let them come as a surprise. Oh, naalayaw? Hello? Amad nga, siya nga basta natakrutak, natakrutak. Dadi ibangilyo tayo, dua. Kuna ni Apo Jesus, sino ti audience na? Sino ti audience ni Apo Jesus nga pangibagbagaan na, dahito nga pangarig. Lagi pun tayo pangarig, Haan nga naaramid, right? Apa nga inusar ni Apo Jesus, dagiti pangarig, tapno mas matarosan, mas maawatan dagiti audience na nangaramit ti pangarig, anya ti kunana, adadwa nga anak, napan di ama, iji inauna, ingkag trabaho, iji kaubasan. He said, no, ngam, nagbabawi, napan. Nadi ubing kunana, ingkamat, agtrabaho, iji kaubasan. He said, yes, ngam, haan nga,
Napansin no ti audience na, ang denggan nyo, pangulwan apapadi, chief priest, and panglakayon dagiti Hudyo. Sino dagitoy nga audience nga apay nga iso ti imbaga ni Apo Jesus. Apaya sinno da ngamin. Nga iso tartarjetan na. Kaintuloy na di pangarig, anya ti kunana, nalaklaka nga sumrek, nga nalaklaka nga mapan iti pagarayan ti Dios dagiti immoral a babae ken dagiti agsingsinger ti buis ngem da kayo kunana apaya sinno gamin dagiti audience panglakayan ti papadi eskriba isuda dagiti nalaing iti lenteg ni Moises ijay kagayda nakakagayda kumanya adda nalukot-lukot a papel nga na itudok-tudok ijay kaya we call that phylacteries na ikabesa da no bunutan da kas talintag ni Moises datan maikabesa da amin nalaing da tilintag pangulwan dagiti Hudyo asin no dagiti mangibagbaga nga nalintag da agtaytayting da agpapasting da na istrikto da iti lintag ti simbaan but deep inside ko na ni Apo Jesus apaya nga umuna di babae nga immoral apaya nga imuna dagiti agsingsinger iti buis nga mapanji langit. Kasi no dagiti agsingsinger iti buis, malagip yun ni Sakiyo. Oh, Sakiyo, nakababa nang, napan ni Apo Jesus. Umayak mangan di balay mo, nya ko na ni Sakiyo, idinarinanan nga, napatid kini Apo Jesusan, ti kagudwa ti sanikwak itid ko, dagiti na sinaor ko, tasaor dagarot, dublyak pamintlot ko na. Ti babae nga immoral makikabbalay ti hanna nga asawa kanya da anya ti kultura da. Insak lang da kini Apo Jesus kunada ang naduktalan mi nga makikabbalay itilinteg tayo. Kunana ammuda anya tilinteg tayo mabilin nga mabansag. Kanya ti kunani Apo Jesus sinno ti awanan ti basol isu ti umuna nga bumansag. Siguro no ito'y tinangyagan ni Apo Jesus dayta nga babae. Ay Apo, kakaasi nga bato kinaumpay basol ti taga Sibilya. Aumpay at kumpisar isudang inuber dangatan. Kayso ti kunana apay nga umunada ngamin imay ni Juan Bautista kayat na nga saun namati nagbabawi da. Iso nga dagiti dua nga anak diji nagkuna nga haan nagbabawi napan. Diji met nagkuna nga wen haan nga nagbabawi anya nga ruti kayat na nga sa unday dyan. Haan nga umanay kasla dagiti mamaestro ti lintig kada papadi panguluan ti papadi nga ammo da ti Biblia. Kanla ko madatayo. Yes, ammom ti Biblia. Ammom ti sangapulo abilin. Yes. Ammom dagiti lintig ti simbaan. Yes. Do you tithe? Yes. Agtay-tay tingat. Do you fast? Agpas-pas tingat. Umanay kadi dayjay pan nakaamumon iso ti pan nakaisalakan mon, dahil ti target ni Apo Jesus. Haan nga umanay. Tatino daduma, ti pan nakaammo tayo, kasla adda hydrocephalus tayo. Amoy ti hydrocephalus. Oh! Nagdakil di ulo. Nagado ammo tayo. Nagsirib tayo. No daduma, adda pa enlargement of the heart tayo, di mat? Nagmayat di puso tayo. Manang nga asi. Ngam di jay ima tayo no daduma nga mangtanggayat ti kaasi ayat pamakawan kaslatay lang na atake hang agunat. Yes, you have the head, you have the heart, ngam do in aksyonan may bagsaken nakakasjayan kaslatay lang na atake hang mabalin nga agdaraw. Kiti ibagbaga ni Apo Jesus iso daytoy action speaks louder than words. No ammom ti ano kunana ko makadagiti mamaestro ti linteg no nalaklaka ko mga impataros na no inbagana ko mga indiretso anya ti kunana no wen kunam no ammom ti linteg aramidem isu ti aramidem anya ti kaya na nga saon no mamakaw di babae nga rod ka immoral di mat ti kultura da bansagan da ko na ni Apo Jesus pakawanen. Ti pusom mamakawan. Nagpintas yung muna nga, DJ collect tayo, DJ opening prayer tayo. Anya ti kunana, Apo,
nang nangruna nga impakitam, ti pannakabalin mo. Pannakabalin babaan, ti kinamanang nga asikin pamakawan. Laman, haan gayam nga di pannakabalin ni Apo Diyos ka, create na dato'y lubong nga nagpintas, inikan natin isang sangayan asirip ti tao, dagiti tattao nagpipintas, naggugwapo da, haan gayam nga iso tinangipa, kitaan na, tinangnangro na, ti pannakabalin na, anya tinangruna, pannakabalin na kunana, pamakawan ken, kinamanang nga asi. Isu nga uray na laing ka, tilintag, uray no adda pusom, no di imam kahammo nga sa hanga si sasagana nga mga rakop ken ni kabsat mo nga nagkamali, haan to pay laeng nagtrabaho ti pannakabalin ni Apo Dios. Isu nga naglakad ata imbaga na niya ti kunana, no adda nagkamali, nalaklaka ka nga sumreg ijay langit, forgive. Kaasyam. Datayo mo no daddo magamin ka kaslala daytay daytoy may ikadwa maibasa. No nanggagyo. Nawatan yun may ikadwa maibasa. Oh. Kaputan yun sa mo nakita yun nagibasan tapadpadak nga basi ada kanto man bangketo ta makita da kanyon sa mo nakita kaputan yun lamuging nati makita babasit da kita nasisiglat da. Anya ti kunana di kay agaramid ti anyaman a kinaagom wenno kinaimot. Ay, Diyos ko pakawanam dagitayan padpadak nga imoten. Agpakumbaba kayo kit di iti maysa ken maysa daytoy ti nagpateg. Ket diyo ipagarup ana imbag kayo ngem dagiti dad. Dayja ngamin no dadduma. Nga po mata as-asidag ka di simbaan. Dakdakkel mati tay tingkaw. Kaya nangasaon nangangato kan muna ka di langitan. Kanayo nak nga makimisa napinala na saya at tibiyag mo ngem dagiti dadduman. Hanyo nga ipagarup nga na imbag kayo ngem dagiti kasdi gamin dagiti pariseyo ay dagiti mamaestro ti lintagkin panglakayan apapadi mamati dala unay nga nakapudnodan iti relihiyon da ngem anya ti kunan ni Apo Jesus haan agsubli kayo mamakawang kayo na adda nagkamali pakawanen nyo no imbagam nga ammom ti lintag when you say yes aramidem nagriga magamin no dadduma napadasan yon daytay naibaon kayo ka dagita anak yo anya ti kunana ti sungbat ti ubing tatan wait ingka man nala wait lang tuno ko awanan ora siyak mot ay di amuyo di makkel kami nga ruti taltalon ni sakbayak napangkam nagbasa ti trabaho mi ingkam mangruot agala ti kanan tinuang kakuna ni amang ko inton makaruot ka ingkanto alaen tay palikod yun no palikod awang manggana sin di mo mauawatan no jay nuang no agarado ka at dili ikabil mo nga kayo nya naga na di jay yoke English yoke jay sangol haan ngem after di jay sangol tali guyudan napuskol nga talihan ti mangi-connect DJ arado ken DJ guyudan at dabatit mo laeng nga kasla sangol. We call that palikod. In English, backing han. Palikod gor tagpalikod ka oh dayja. Kapay kapoy. Jak amo na ti English nan. Kakunana ingkanto alaen di palikod. Idi mangangkam ti rabiin. Kaya pangalaak, ijay taltalunan medyo apaya, agbalasiw ka ti waig nga ayan ti kulalanting nga nagado ka na nakasipsipot nga, o na naka, tay palikod na alam, nay daytan. Ang galan. Ay niya ti kastaktatan nagsipngat awampay mula silaw. Ay ti buteng kon ko na, ngam no agsangit ka, mabuteng ti alalya. Intirak ka sa akin, uray alalya ka tantaray. Tako na magamin, wan ko na, ngam dalipatak mo itirabi ni awam mo tapalikod, sumangputak, ni inang ko, kosko silapan na ni amang ko na ta nagbatitanak na nagtartaray, nga napan nangala day ta nga, in English, backing, palikod. Kada dyan ako nam ngamin nga, yes, kaday dyan ti kunana.
Haam mo nga ibaga, kala ko madaya, nalaing ka ti Biblia, dati ko masitwasyon tayo. Yes, you know the Bible. There's no problem with that. Awan ti problema. You know the rules. Remember to keep holy the Lord's Day. Ano da dumaapo ak makimismisa akmat ka ano inton aggangganad. Honor your father and your mother. Agkabaw matan apo. Karkararag ko. Mabayag pa yung mga ruti 100 na tanan 91 na pailaang. Diyos ko siyang pa yung atawan. Honor your father and your mother. Do not steal. Isuti bagbaga na dito. Inya na ganan, action speaks louder than words. Di bagbaga ni Apo Isus, aramidem. Uri dagi anak yo. Kitaan nyo. Ibagam iji anak mo, be honest. Uri haang mo nga ibagbaga, ti be honest. No si ka kamariri na nga honest ka, sumurot. Haan? Humility, agpakumbaba ka, forgive. Uri no mo ibagbaga, no mariri na nga isok katataom, iso. Idi nga rod idi kalman, nag-meeting dagiti katikista di Vicariato, Cervantes, Quirino, Alilam, Sogpon, Suyo, San Jose, Tagudin, Santa Cruz, Itoy. Isuda dagiti mestra ti Diyos, inya dagiti mestra ti Diyos, katikista. Agisuro-suro ka dagiti ubing tayo. Kakunak kadakwada, awan problema, no nalaing ka, iti tsuri, no kabisadom dagiti lintig ti simbaan, kasapulan na ita, very good. Ngam tinto pa tayo, the best teacher, nga itad tayo, our way of life. Jiwagas ti panag. Uri ka kunam nga mistra ka ti Diyos, no jiwagas ti panagbiag ka di mo ikarkarigatan, ala na kapsot tay amin, managbasol tay amin, struggling tay amin, iti faith. Tapno magunod tayo dahit nga biyag nga agnanayon, ngam ti karit na kada tayo, di jay pa ilaang aramid tayo, addan agbalbaliw. No ibagam nga, be generous. Uri mo ibaga di anak mo. Di be generous. No si ka nga mismo, makikita na nga, generous ka. Narigat, makikita na ka pala ang agsansantudan. Di nakabukbutan ka, no makikita na ka madimdimonyo da. Oh, Diyos ko, pakawanam. Sumungsungad ka pala ang ka agbasbasol dan. Ay susapo niya ka lang, taga-impyerno ka nga taa. Ngam no makikita da ka kababalin mo, ure hang kaagsasao, kamakatulungan, da ti ibagbagana, nga haanlaang nga di pan nakaammo, do di da panangi, biyag. No kasapulan na pakawanam di kapsa mo, go, awanti, hanggang aghisitate, hanggang agkudkud. No masapol aka asyam, go. Itiram, hanggang agkitakit. Dahil ti ibagbagana, dito ibanghilyo tayo. Tauri kat no laing tayo aming nga laing kasla dagiti panguluan apapadikin mamaestro tilintag. Ngam no maipapanti panagayat ken pamakawan, kurang. So dito yung opening prayer tayo, ulitan tayo, kunana, nang nangruna nga impakitam ti panakabalin mo, babaan ti panangaasi ken pamakawan mo. Wow! Nugayam adda pamakawan ti puso tayo, no adda kinaman ang ngaasi tayo, oray managbasol, dakdakkel gayam nga panangipakita ti pamakawan, ti panakabalin ni Apo Diyos. Saan nga di sirib, haan nga di laing, haan nga di talent, not our education, not our properties. Di pa nakabalin na, di pa makawan ken kinamanang naasi. Laman, kita antay tuman madamdaman no sinno ti manang naasi. Kita antay tuman madamdaman no sinno ti mamakawan. Kita antay tuman no sinno ti agtalinaed nga kasla iskriba wenno pariseyo nga nalaingam awam ti puso, awam ti aramid na. Kala kakabsat agpili tayo. Ammom nga aramidam, uno ammom nga hamumot nga ginaramid. Go and do the same. Sumurot ken ni Apo Isus. Pakawanan, ayaten, agtungpal, aramidan tibilin na. Paduyak-yak tayo iti pamati, mamati ak, iti may sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarsuwa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti may sa nga Apo ani Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos.
nagtao diti Ama ti sakbay ti amin a tiempo. Dios a nagtao diti Dios, silaw a nagtao diti silaw. Napaypayso a Dios a nagtao diti napaypayso a Dios. Naiyanak saan a naparswa. Dios akas metlaeng iti Ama, ket gapo kenkwana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo mulog nga gapos sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, ket nagbalin a tao. Hasta met ana ilansa iti cross gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan a surat. Imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen a sidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay. Ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtao diti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken ti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia maymaysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abun niya, apakapakawanan dagiti basbas. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay umararaw iti managayat nga Ama, impakita na kada tayo tinaindaklan nga ayat na babaen, ti panangibaon na ti anak na nga nagbalin nga tao, nagkawes akas adipen, nagpakumbaba a nagtulnog, agingga ken patay, dawaten tayo ta ikkan na tayo ti kired ken pigsa, amang surot iti dalan ni Kristo Jesus, tapno maikari tayo met akas anak na, iti tunggal panggep ko na tayo, apo denggem ken paraburan na kami. Para iti Santa Ina nga Iglesia, nang runa ken Santo Papa Francisco, dagiti obispo ken papadi. Kas ken Juan na mamunyag, anang isagana iti pagnaan ni Kristo, babaen ti panangirwagawag na tinaimbaga damag, agbalinda kuma met adalan dagiti may awan, nga agsubli ken Kristo, kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti mangiturturay iti pagilian tayo, kas ken Kristo Jesus ang nagbalin nga adipen, tapno agserbi kadagiti tattao, aramiden da kumamet ang nasayaat ti akemda, kas nadutukan nga agserbi, para ti pagsayaatan ti amin. Kumararag tayo iti Apo. Para kada tayo nga ada ditoy, ang makiprambak iti nasantuan na Eucharistia, kas iti muna nga anak ang natulnog, iti bilin ti amana, aramiden ken suruten tay met ti bilin ti Apo, babaen ti panangipakita tayo, ti ayat ken tulong tayo, iti padatay a tao. Kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti marigrigat, masaksakit, nakakaasi ken maidadanes, saan da kumaamawanan tinamnama, tibiyag, ken agtalina eda anapigsa ken nakired, iti pamati da ken Kristo nga Apo ket Dios tayo. Kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti kakapsat tayo Apo musayen, sapay kumata maragpatdan ti biyag nga agnanayon, kas inkariti Apo kadakwada. Kumararag tayo iti Apo. Agulimat tayo, antay matdawaten dagiti bukod tayo, apangge. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Antay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, di mawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Ama, babaen ken Kristo nga anak mo, patgam kad dagitoy ay karkararag ni, tulungan na kam amang buangay tinasantuan agimong mo, tapno agkay-kaysa kami akas may sa pamilya ni Kristo. Dawatin mi dagitoy itinagan na. Amen.
bagigen darang. Bunga ti bandog elinget mi, idadun mit aldaranam wan sudi, amin aragsak ladingit mi, igay sa bigin ka, o Diyos nga bumi. Itiday do'y ami sa pagyaman, apoy awat minanungo adadon, sapay kumatataga igaryan, nga umawat di bagigen darang. Amin o Amo nga insagot mo, namay ken rigat ken amin ko, umay ko inanon ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko kinaimbag mo. Itinay do'y ami sa pagyaman, ako'y awat minanungo adadon, sabay kumatataga igaryan, nga umawat ibagingen darang. Bunga ti bandog elinget mi, idadun mit altar anam wan sudi, amin karagsak ladingit mi, igay sa bigin ka, o Diyos nga bumi. Itinay do'y ami sa pagyaman, apoy awat minanungo adadon, sapay kumatataga igaryan, nga umawat ibagigin darang. Kumararag tayo kakabsatap no datayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Iya po atin ang kumadag naton karagitay ma'am. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Manangaa si a Dios awatem kadagitoy awatem kadtoy daton mi ket pagbalinem nga ubog ti amin a bendisyon gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta ko ma'am. Itag-ayo dagita puso yo. Adada na si tatag-ay ti apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Bay kari kay trompe. Pudno una ya maikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi babaen ti pannakayanak na. Pinukaw na ti basol mi babaen ti panagtutuok na. Impaay na ti dalan ti agnanayon apan nakaisalakan babaen ti panagungar na. Ket inlukat na dagiti ruangan ti langit idi immuli ken ka nga amana. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Diyos dagiti amin na paswa, ti langit ken dagan apnoda, iti pakay daydayawan.
Hosana iti kangatwa, madaydayaw ti umay. Itinagan ti Apo, Hosana iti kangatwa. Podno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod, ti paay mo ta Espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kat ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asya ayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagi isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Ket iti daytoy akalis uminom kami. Iparang-arang mi papatay mo, O Apo aging gaiti, iyay mo. Itingarod pa nang ilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti pan nakaisalakan. Agyaman kamken ka, ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, ket agserbi kamken ka. Dawaten mi Apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan ket parairayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranod kam to ken naenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin as santo isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga makikadwa kam tukad met kadakwada nga mangitantan ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, kadwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Ama
aldaw ito, di kanen mi, iti pati na yun nga aldaw, pagkawanem met, di basul mi akas met, pamakawan mi, di basul, dagiti nakabasul kada kami, di nakamen, baybayan au mandugot di sulisuket salakan nakang kediti dakes. Dawatin mi kan kaapo, ta isalakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ngeti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaan Yesu Kristo, anang isalakan kada kami. Nakukwam ti turay, di panakabalin kendaya, iti agnanayon alin, tuwag sarday. O Apo mi Yesu Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesia, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkay kaysa, si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta ko mamet. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Cordero di Dios sa mangikan, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asiga, kada kami. Cordero di Dios sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika, kada kami. Cordero di Dios sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, itim kadagam ti kapya, itim kad ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo jak may karing o may kakanyak, nung ti may salaeng nga sa o mapaimbag Tom ti kararwak.
Siksika o Apo, di bileg mi panakaawat, kinakapsut mi panakapakawan, pagkurangan mi iturong mo Apo, di ba nagbiag mi ti ayat ti Diyos intay rambakan, grasya na asagot pagraramanan, tayo so tibiyag amin nagapuan, rigat kenam ay Diyos pagkamangan, anyaman abanag tintay biruken, anyaman arigat tintay parmiken, wen nga agpaiso ti Diyos tulaeng, kirit genamnama dintuag lemmeng, ti ayat ti Diyos hintay rambakan, grasya na asagot pagraramanan, tayo so tibiyag amin nagapuan, rigat kenam ay Diyos pagkamangan, inayayat mo Apo dagiti napanglaw, nakakaasi dagiti mawaw, kasken ka o Apo balinen nakam, tapno di ayat mo di may paidam, ti ayat ti Diyos hintay rambakan, grasya na asagot pagraramanan, tayo so tibiyag amin nagapuan, rigat kenam ay Diyos pagkamangan, in may kao Apo ket nagrigat ka, agpaay ti amin aparswa, panakaadipen amin nakita, ited mo ti ilim ti waya-waya, ti ayat ti Diyos hintay rambakan, grasya na asagot pagramanan, tayo so tibiyag amin nagapuan, rigat genam ay Diyos pagkamangan, siksika o Apo di bileg mi panakaawat, kinakapsut mi panakapakawan, pagkurangan mi ituro
ni Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, tayo so tibiyag, amin nagapwan, rigat kenam ay, Diyos pagkamangan. Kumararag tayo. Ipaay mo kad apo tada iti Santa Amisa, pabaruen na ti bagikan kararwami, inwaragawag mi, ket nakiranod kami ti ipapatay ti anak mo, aramidem kadi a makiranod kamto iti nagloryaan atawid na. Gapuken apo Meso Kristo ng anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo a pagbiit apo. Kada kayo dito'y parokya, halakin uray da kay nga haan nga taga dito'y parokya, mangrugit at tangal daw apo, ke rosary month manen niya, Black Rosary, ke kunana dito'y apo, rosary month, makabulan, haan nga dagiti kaskas ta dagiti dadumad to'y parokya nga tinarostos da di jay gimong dan, ijay sisa dan, nalpas min apo, pa 5 days pa ila, ang handamot ituloy yun, ituloy tayo lata, o rin nalpasin di balbalay ti panagsanto rosaryo, ituloy tayo lata, private, as a family, wano ijay chapel, tap na mabuo di jay makabulan, ta rosary month nga rod, para kini Apo Santa Maria. Kapadasin nyo nga irugitat ta, ri na inyo tibilag na. Ri na inyo tibilag na ni Apo Santa Maria ti panagsanto rosaryo. Maikadwa kalpasan ti daytoy lasmas, dagitay pumarokya, dagitay adda akem na, isunto ti pastoral visit, dito'y parokya tayo, haan nga ni Apo Arsobispo, ni Monsignor Samiro Simuti Umay, ket maigunam-gunam ati kadda tayo to nga makipatang, makisauken kuana kalpasan ti maikatlo nga misa apo, dagitay lideres tayo. Tumakder tayo. Ti apo adda kuma kada kayo, Kasta ko mamay. agdumog tayo, tawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti man nakabalin a Diyos, ipaay na kumasi-aasi kada kayo ti pamindisyon na, ken ti sirib apaka isalakanan niyo. Amen. Adalan na kay kumaadi agresat kadagiti pannursuro ti pamati, ket pagtalin na iden na kayo iti panagaramid yo iti naimbag. Amen. Iturong na kay kumaamapan ken kuana metlaeng, ket ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mangagnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Naimbag abigat tayo, amin Apo. Agyaman tay ken agragsak tay, di amin na parabur na. Biag na ket inden na, daraken amin na. Sapay kumata intay amin, agkay sa tisidong na. Amang